সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Yaphango Kaitorni samai tini le chwng mankha, langmani pohorno phaidi chwng khulumnai, baya phaidi mwsana. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. इस बॉक्स में आप सबके लिए कुछ एनवेलप्स हैं। आप सब यहाँ आओ और ये एनवेलप्स लो। हम अपनी जिंदगी में अच्छा, बुरा सब जानते हैं, लेकिन फिर भी कुछ बातें इग्नोर कर देते हैं, जान के अनजान बन जाते हैं। तो मैंने सोचा, जाते जाते याद दिला जाऊं, ताकि पूरी जिंदगी इग्नोर नहीं, याद रखोगे मुझे भी और इन बातों को भी। यदि आप इन कारणों में से किसी के भी संपर्क में आए हैं, तो नजदीकी सरकारी अस्पताल में एचआईवी की जांच गुप्त और मुफ्त करवाएं। Yaphango Kaitorni samai tini le chwng mankha, langmani pohorno phaidi chwng khulumnai, baya phaidi mwsana. Kok khnaya borokni langmao hamsamung kwrwi. Hamsamung kwrwi simiya ma se ma komornai. Kok khnanai borokni langmao khe hamsamung phaio. Hamsamung phainai simiya ayuk kolokbo wngnai. छोटे, आज का मैच तेरी बैटिंग का असली टेस्ट है। टेस्ट। Sir, subscribe. Test. बहन जी, बल्ब टेस्ट तो कर लो। टेस्ट? मन में शक है तो सरकारी अस्पताल के आईसीटीसी में एचआईवी की मुफ्त जांच कराएं और सलाह पाएं। ये सब कॉन्फिडेंशियल है और किसी को पता भी नहीं चलेगा। अगर टेस्ट पॉजिटिव निकले तो मुफ्त चिकित्सा के लिए एआरटी सेंटर में जरूर रजिस्टर करवाएं। एचआईवी के साथ भी आप सामान्य जीवन जी सकते हैं। तो लीजिए एक कदम जिंदगी की ओर। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailaino tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksalo Tripura hasteni Kaibri amchaino karwibo Delhi, Haryana tei Kolkatani dal bidal amchaio raid khlaikha Enforcement Department. Pabitra Kaurni bubainasa Utpal Chaudhuryni money laundering case o naitukmungo ongkhorwi manjakha Tripura hasteni dal bidal department ni staff, Ministry of Home Affairs ni fake ID tei cash rang puisa. Tabukni jorao hasteo Kaibri local train no khobwi kaisi chuku express train malkhung thangphai khlai tongo haktorni dal bidal thaini simi. Abo bai kwbangkuk lukurokno tabuk thangphai khlai mano hwnwi. Chwrangsalo railway electrification project ni bisingtwi kaitham jaga thaio 132 KV substation chengjakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha Chwngthaini Montri Ratan Lal Nath. Chwrangsalo Baijalbari thanani Bogabil border amchaio raid khlai kainwi bosta bisingo manjakha 22 kg sidi kwran. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi, patimungo twi chaijagwi naitukmung ongkhorjak tabuk police. Bishalgarh rwngnokni rwngphwrwngnai butok khlaijakmani patimung kwrwngjak tei khoroksa borokno arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Chwrangsalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Chwrangsalo Khowai Mahadev Tilani pukhiro kuphungjak khe mankha khoroksa borokni kosom mangkwthwi, bini mung Somir Ranjan Das. Paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi rohorjakha sak hamnogo. Patimung Khowai Mahadev Tila amchaio. Haino chaya lama twi khe swnamwi tisajakmani kaisajak private organization no tala rwi seal khlai rwkha Belonia SDM. Abo hai kheno teibo dal bidal kok silsamung kasakha. Tabuk koktwma sukrubwi. Kwraksalo Tripura hasteni Kaibri amchaino karwibo Delhi, Haryana tei Kolkatani dal bidal amchaio raid khlaikha Enforcement Department. Pabitra Kaurni bubainasa Utpal Chaudhuryni money laundering case o naitukmungo ongkhorwi manjakha Tripura hasteni dal bidal department ni staff, Ministry of Home Affairs ni fake ID tei cash rang puisa. Kolkata haste Utpal Chaudhuryni mungwi kwbangma FIR khlaijakmani yagulo naitukmungo ongkhormani haktor haphangni Enforcement Department. Kwraksalo haste police no kwchangmani mwktwio tonwi achomsa hasteni Kaibri amchaio waisa bai kaisa jorao raid khlaimani Enforcement Department. A salo puila Khairpurni Pabitra Kaurni bubainasa Utpal Chaudhuryni nogo raid khlaikha ED. Aboni yagulo Utpal Chaudhuryni Bwkrabari Nolsorni ex bank manager Haradhan Boido, Badarghatni Mihir Debnath tei AD Nogorni Sourav Bonikni nogobo raid khlaimani ED ni ojomarok. A salo ED ni ojomarokno naimwthang Central Paramilitary Force. Naitukmungo Utpal Chaudhuryni Bwkrabari tei Khairpurni nogo manjakha kwbangma digital and physical evidence. Naitukmungo ED saimankha, chaya lama twi khe rang puisa ajinani bagwi kwbangma NGO tei motha swnamwi tisamani Utpal Chaudhury. Aborok haphangni PSU eba Public Sector Unit bai gosalo swnamjak unit hai khe Higher Education Tripura, Bridge and Road Company tei Directorate of Apparel Council of India mungwi NGO swnamkha Utpal Chaudhury. Abo tongkosong lukurokno thokai rang puisa investment khlairwi mannani bagwi. Utpal Chaudhury saksakno Indian government ni kuchuk naikolphang hwnwi sinimung rwui haphangni fake document bai khe kisaswk company rokno thokai agreement khlaikha Utpal. Abo hai kheno bo saksakno haste rwngbedekni kuchuk dagiphang hwnwi sinimung rwui kwbangma private rwngbedekno thokai rang puisa naharkha. Kisaswk borokrokno school ni diporni chamungni tender mannai hwnwi thokai rang puisa naharmanibo kok silsamung tongo. Swrangsal sarigo kaisa press release ni bisingtwi abo hai hwnwino koktwma rwkha Enforcement Department. ED ni press release o abo hai sajakha MS Chaltakhali Somiji Seba Songho mungwi kaisa NGO bo bini yaphao khlai naharkha Utpal Chaudhury. A NGO Foreign Contribution Regulation Act bai register khlaijak. A NGO ni mungwi dal bidal bank account phiyogwi money laundering ni samung khlaikha Utpal. Chaltakhali Somiti Seva Songho ni mungwi wngya wngya hwnphano rubber business khlaimani phunugwi 200 crore rangni kwbangma Haryana, Kolkata tei Delhi twi khe rang puisa laundering khlaikha. Phiyaba physically rubber business khlaimani kaisa proof manliya ED ni ojamarok. Abono karwibo teibo uanamasingcha koktwma wngkha. Utpal Chaudhary case o naitukmungo ongkhorwi Utpal Chaudhary bai Tripura haphangni kisaswk kuchuk ojamarokni kaham halok tongmani proof mankha ED. Abo hai khe haphangni o kuchuk ojamarok Utpal Chaudhary ni thani rang puisa naharmani bo ED ni thani kasui phaikha mangpili. Kwrak salni naitukmungo Utpal Chaudhary ni bwkra bari tei bihik tongmani nogo manjakha Tripura hasteni dalbidal department ni stamp, Ministry of Home Affairs ni fake ID tei cash rang puisa, including Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department, Director of Higher Education, Director of Elementary Education ni seal stamp tei kubun PSUs abo hai kwbangma document rokbo mankha. Manjakha 7 lakh cash rang tei 60 lakh ni bank account no freeze khlai rwkha ED. Tripura hasteni dalbidal amchaio real estate tei land paithani bo investment khlaimani bahai mankha ED ni kuchuk ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabukni jorao hasteo kaibrwi local train no khobwi kaichi chuku express train malkhung thangphai khlai tongo haktorni dalbidal thaini simi. Abo bai kwbangkuk lukurokno tabuk thangphai khlai mano hwnwi. Srangsalo Railway Electrification Project ni bisingtwi kaitham jaga thaio 132 KV substation chengjakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha chwngphrengni montri Ratan Lal Nath. Railway Electrification ni bisingtwi hasteni kaitham jaga thaio inauguration khlaijakha 132 KV substation ni line. 58 crore rang mari subai swnamjakha a chwngphrengni line. Srangsalo Rajakhor Agulini rail station amchaio kaisa pandani bisingtwi 271 kilometer chwngpherangni line chengwi rwjakha. A salo Tripura Power Transmission Limited ni luachichongmai khlaijakha panda. Aboni logi logi no a salo Railway Electrification Project ni bisingtwi Kumarghat, Udaipur tei Teliamura ni kwtal 132 KV transmission ni line bo chengjakha. A salni pandao manjakha chwngpherangni montri Ratan Lal Nath, MC ni mayor MLA Deepak Majumdar, MLA Kalyani Saha Roy, MLA Mina Rani Sarkar, MLA Abhishek Deb Roy, chwngpherang bedekni MDC Debashish Bose no khobwi tei kubun adongrok. Abo hai kheno a salni pandao kok sanani thangwi montri Ratan Lal Nath sakha, Railway Authority je kunu jorao no chengwi mano electric train. Tamoni hinkhe tabuk dal bidal chwngpherangni sep sap chengwi rwjakha. Abo hai kheno teibo sakha chwngpherang kwrwi hinkhe joto mwthakjagwi thangnai hwnwi. Aboni logi logi no hasteo no teibo swkangwi twlangnani bagwi samung khlai tongo haste haphang tei haktor haphang hwnwi bo sakha montri Ratan Lal Nath. বলছে, "তুমি খুব বুদ্ধিমান, তাও বাঁচা থাকবা, no guarantee." তাহলে কিভাবে উপায়? যুগের পরিবর্তনের সাথে সাথে তুমি যদি চেঞ্জ না হও, যুগের পরিবর্তনের সাথে সাথে তুমি যদি চেঞ্জ না হও, তুমি পিছনে পড়ে থাকবা, পৃথিবী এগিয়ে যাবে। আগে ট্রেন কিভাবে চলতো, একটু আগে আমাদের মহিলা বিধায়িকা বলছে, আগে কয়লা আছে, দেখছেন? আমরা তো বেশি বয়সের মানুষ হলে দেখবেন, এরকম কয়লা করতো, এরকম করতো, গলা এরকম করতো, এরকম করতো, কয়লা, কয়লা দিয়ে ট্রেন চলতো। এখন ডিজেলে চলে। কয়লা এরকম করলে কি হয়? পরিবেশ দূষণ হয়। ডিজেল করলে কি হয়? পরিবেশ দূষণ হয়। এখন সমস্ত ট্রেন কি হয়ে যাচ্ছে? এখন সমস্ত ট্রেন হয়ে যাচ্ছে, আপনাদের দেখাই, kilometre broad gauge line আছে জানেন? ভারতবর্ষে আছে broad gauge line 69,500 kilometre, 69,500 kilometre. দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, I feel proud, আমি সেই দলের একজন সদস্য এবং ওই দলের টিকিটে প্রার্থী হয়ে আজকে আমি মন্ত্রী হয়েছি। I am feeling proud. এই 69,500 কিলোমিটারের মধ্যে নরেন্দ্র মোদীজি কমপ্লিট করেছে electric line direct 68,600 kilometre, 98%-এর বেশি। বুঝতে পারতেছেন নি? সহজে পাইলে এমনি এমনি হয়। 98.80%। the credit of দেশের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। পৃথিবীর সাথে তাল মিলাতে চলতে হলে আজকে আমেরিকা চিন্তা করে, চীন চিন্তা করে, রাশিয়া চিন্তা করে, কিভাবে এগোচ্ছে India, India, India. আজকে সে জায়গায় আমরা 98 অর্থাৎ 69,500 কিলোমিটার সারা দেশে আছে broad gauge line, এর মধ্যে হয়ে গেছে 68,600। আজকে আমরা লাইন ওপেন করে দিলাম 271 কিলোমিটার। আজকে 271 kilometre, we are ready. এখন ট্রেন যেদিন এনএফ রেলওয়ে বা কেন্দ্রীয় সরকার যেদিন ট্রেন আসতে চাবে, আজকের থেকে তিনও জায়গা দিয়ে চোরাবাড়ি থেকে ডাইরেক্ট সাবরুম পর্যন্ত যাবে। আমরা সমস্ত ক্লিয়ার করছি এই তিনটে যে জায়গায়, উদয়পুর, তেলিয়ামুড়া, কুমারঘাট, এটা দিয়ে আমরা টোটাল 271 কিলোমিটারকে আমরা ইলেকট্রিফাইড করে দিয়েছি। অর্থাৎ ওই যে 68,600-র সাথে এটা যুক্ত হবে। এখন আমাদের দায়িত্ব খালাস, আমরা ক্লিয়ার করে দিয়েছি। এখন টাইম ট্রেন যেদিন আসবে, সেই ইলেকট্রিক ট্রেন, অর্থাৎ উপরে একটা সিস্টেম, আমাদের ইঞ্জিনিয়াররা বুঝবে ভালো, এই ট্রেন আসবে। আমরা ধীরে ধীরে সব উঠে যাচ্ছে, কিন্তু এখন কারেন্ট কেন পাইতেছেন? গ্যাস, গ্যাস আসেনি বাড়ির তলে, কমে যাইতে গেছে। কারেন্ট কোথেকে আসে? চারটা জায়গা থেকে আসে। এক, জল থেকে, আমাদের বড় বড় নদী নাই। দুই, বাতাস থেকে, সেই বাতাসের সুবিধা আমাদের নাই। সাউথ ইন্ডিয়ার দিকে দেখবেন সমুদ্রের পাড়ে বড় বড় মেশিন লাগে, উইন্ড থেকে, বাতাস থেকে কারেন্ট পায়। আর কি, কয়লা থেকে কারেন্ট আসে, আর কি, গ্যাস থেকে। এখন আমাদের রাজ্যে সিম্পলি গ্যাস আছে, গ্যাস থেকে কমে যাচ্ছে। তাহলে উপায় কি? কারেন্ট পেতে হবে। যত পৃথিবী আধুনিক হবে, এই যত পৃথিবী আপনারা যে আধুনিক হচ্ছেন, সব পিছনে কিন্তু কারেন্ট, সব কিছু পিছনে। এই যে লাইন ধরে সাজিয়ে আছে, দেখেন না, ইউর মতো সাজিয়ে আছে, সব কারেন্ট। এই মোবাইল টোবাইল যা দেখছেন, সব কারেন্ট। কারেন্ট বন্ধ, ওনার আধুনিকতা নাই। শিল্প current, train current, সব। এই যে গাড়ি, গ্যাসের গাড়ি, পেট্রোল গাড়ি, ডিজেল গাড়ি, সব বন্ধ হয়ে যাবে। এই জন্য আমরা 45 জায়গায়, আগরতলা, ত্রিপুরা রাজ্যে 45টা জায়গাতে চার্জিং স্টেশন করছি, যাতে ওখান থেকে চার্জ করে গাড়ি চালাতে পারে। A salni pandao kwbangma lukurokno phai manjak phaikha. Tei joto lukurokni naisingjak hasteo buphuruni simi electric train phai sokpaino hai khe ba buphuruni simi chengjakno hwnwi. Abo bai kwbangma lukurok dal bidal sep sap mannai hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo Baijalbari thanani Bogabil border amchaio raid khlai kainwi bosta bisingo manjakha 22 kg sidi kwran. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi, patimungo twi chaijagwi naitukmungo khorjak tabuk police. Patimungo twi Baijalbari thanani OC Jugol Tripura sakha, borokni thani kaisa koktwma sokpaijak tongmani border amchaio phekmungni manwi khwnwi twlangjagwi tongo hwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkhe no a salo border amchaio raid khlai manjakha kainwi bosta bisingo 22 kg sidi kwran. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, o sidi Bangladesh hao rohornani bagwi packing khlaijagwi tongmani hwnwi. Police phaimani koktwma mankha hwnkhe no patimung thani kharwi thangbaikha phekmungni baniya khlainairok. Tini ang dipor jorao Belsora, Bogabil, Khengrabari dike mobile o tongmani, karon border o prai BSF rok complain khaio tar rajago hwnwi. Aboni bagwi ang police movement o nango hwnwi ang ayang tini dipor jora thangmani. Thangtwi thangtwi ang Bogabil o sogwi phuru ani thani kaisa khobor phaikha, rubber bagano aro sidi packing khlai lai tongo hwnwi. Hinkhe ang o baganno ang identify khaikha, khaima pore ani staff bai ang thangwi aro thangwi habwi khe ang khe nokho side kaisa o wa bolong tongo. A wa bolongo no bosta borok ano nuhur khaino bol kisa lama hakchal ba nuk khaino borok kharkha. Kharma pore ang aro thangwi naiwi dui bosta plastic bosta o packet, blue color bai packing khaijak, aro mankha khulugwi naimani abo ganja no. Hinkhe aro surwi naimani 1 kg, 1 kg packet abo, duita bosta o 11 kg, 11 kg. Hinkhe no abono ang aro jehetu kebo kwrwi bolongo gana gini nok bo kwrwi ba, Aro ang 106 o ang seize khaikha. Seize khaiwi bono thana tubui tabuk 176 o investigation khai tongo. Jodi no malik, jodi no chwng inquiry phaikha hwnkhe abo saboni mal abo to khus khai tongo todonto o. Jodi phaikha hwnkhe specific case wngwi thangnai. Tai hwnkhe abono tabuk thanao tubujak, bad baki todonto ni pore sai manaikha. Bazar mullo to prai 1.5 hoite 2 lakh wngano. A salo manjakmani Siddi Kwran saboni abono tei chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abo hai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha Baijalbari thanani police. Khwaini simi Biplobni kokthum chini khorang. Bishalgarh rwngnokni rwngphwrwngnai butok khlaijakmani patimung kwrwngjak tei khoroksa borokno arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Swrangsalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Patimung hwnkhe abo hai tangsalo Bishalgarh bwkhaste sak hamnok bwskango khoroksa rwngphwrwngnai butok khlaijakmani koktwma. Abo hai kheno saimankha Bishalgarh class 12 school ni teacher Rajeswar Chaudhary a salo rwngnokni nogo kiphilwi tongmani jorao chopropjakha hwnwi. A patimungni yagulo dal bidal bodolni bwkhaktwi thanao deputation rwjakmani bai patimung kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi. Abo hai dal bidal kok silchomung manmani yagulo patimung kwrwngjak tongnairokno romnani bagwi habo ongkhormani police. Aboni yagulo puila khoroksano romwi dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno kwrak sal horo Rajakhor Agulini tei khoroksa borokno arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Swrangsal diporo tei khoroksano dorbar nogo tisakha police. Abo hai hwnwi no sakha Bishalgarh thanani OC. গতকালকে যে শিক্ষক নিখোঁজের যে ঘটনা, যেটা আমার একটা case investigation চলছে, ওই কেসে অলরেডি আপনারা জানেন একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি, এখন জেলে আছে। তো ওই কেসে আমরা আরেকজনকে গতকাল গ্রেপ্তার করেছি এবং আজকে ওকে কোর্টে প্রেরণ করছি। এবং এই কেসে যারা ইনভলভ আছে, আমরা বাকিদেরকেও গ্রেপ্তার করার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। তাকে কোথায় থেকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে? তাকে আমরা কালকে আগরতলা থেকে গ্রেপ্তার করেছি। কটার সময়? কালকে রাত্রেবেলা। তার বিরুদ্ধে কি কি ধারা দেওয়া হয়েছে? তার বিরুদ্ধে আমরা অনেকগুলো ধারায় চলছে, মানে যে যে কেসে ইনভলভ, মানে যে কমপ্লেন বেসিসে যে ধারাগুলো দেওয়া হয়েছে, ওই ধারাগুলো আমরা। অভিযুক্ত কি বিশালগড়ের নাকি? বিশালগড়। বিশালগড়ে। মোটামুটি কতজন জড়িত আছে স্বীকার করেছে এরকম? কমপ্লেন তো দিয়েছে পাঁচজনের বিরুদ্ধে, এরকমই আমাদের ইনভেস্টিগেশনে আসা। যদি আরো বেশি থাকে ইনভেস্টিগেশনে আসে, তাহলে আমরাও তাদেরকেও তো এখন পর্যন্ত দুইজন, এখন অব্দি আরো দুইজন। তিনজন বাকি রয়েছে। আজকে কোর্টে দেওয়া হবে। আজকে কোর্টে পাঠানো হবে। Abo hai kheno Bishalgarh thanani OC teibo sakha, a patimungo khorokbani mungwi FIR khlaijakha hwnwi. Aboni bisingo khoroknwino arrest khlaikha police. Patimung kwrwngjak tei khoroktamno arrest khlainani bagwi chaitugwi naitukmung ongkhorjak tabuk hwnwi. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum chini khorang. Swrangsalo Khowai Mahadev Tilani pukhiro kuphungjagwi mankha khoroksa borokni kosom mangkwthwi, bini mung Somir Ranjan Das. Paithago mangkwthwino postmortemni bagwi rohorjakha sak hamnogo, patimung Khowai Mahadev Tila amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha, swrangsalo khoroksa borok twi tukunani thangwi nugwi mankha khoroksa siniya nukya borokni mangkwthwi twio kuphungjak. Abo hai patimungno nukha hwnkhe no koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thang sugwikha police rok. Patimungno twi amchaini lukurokno kok swngphirwkmani yagulo sai mankha Somir Ranjan Das saltham romwi kwmajak tongmani hwnwi. Nukhungni bororok naitukmani yagulo phano bono naitugwi manliya. খবর পাই, মহাদেব টিলা এলাকাতে, যেটা মধ্যগণকি, এটা গ্রাম পঞ্চায়েত এরিয়ার মধ্যে আর কি, একজন লোক সমীর রঞ্জন দাস, যার বয়স 50, একটা সমীর রঞ্জন দাসের মৃতদেহ পাওয়া গেছে। আমরা তৎক্ষণাৎ স্পটে আসি এবং এখানে এসে দেখি পুকুরের মধ্যে একটা দেহ ভাসছে। তো আমরা বডি, এখানে লোকাল ওনার স্ত্রীও আছেন, বডি আইডেন্টিফাই হয়ে গেছে এটা সমীর রঞ্জন দাসের। হাওয়েভার, বডির actual cause of death identify করার জন্য আমরা ডোম বলেছি হসপিটালে পাঠাবো ডেড বডি, তারপরে আমরা অ্যাসার্টেইন করবো, তার পোস্টমর্টমের পরে বোঝা যাবে আসলে কি কারণে ওর মৃত্যু হয়েছে। Paithago swrangsalo bini mangkwthwi twio kuphungjak mankha. Aboni yagulo mangkwthwino postmortemni bagwi twlangjakha sak hamnogo. Patimungno rwgwi postmortem khlaimani yagulono sawi mannai kubui patimung tamo. Khoini simi Biplobni kokthum chini khorang. Haino chaya lama twi khe swnamwi tisajakmani kaisajwk private organization no tala rwui seal khlai rwkha Belonia SDM. Abo hai kheno teibo dal bidal kok silsamung kasakha. Kaisa jorao hasteo Rose Valley, MP Line, obo hai khe teibo dalbidal organization khulugwi kwrwi lukurokni lakh lakh rang puisa naharwi thokai tongmani koktwma kasai tongmani. Abo hai kheno tabukni jorao hwnkha khe Ashirbad, Annapurna, Vedika, Oxygen, Ujjibon, obo hai dalbidal microfinance ni mungwi lukurokni thani o rang naharwi thokai tongmani koktwma kasai phaio. Abo hai jorao no chaya lama dikhe dalbidal private organization chengjakmani rokno tala rwui independent ni bagwi seal khlai rwkha Belonia SDM. Abo hai kheno sangrong salo DCM Sanjoy Sil, Small Saving Inspector rok bai thansa khlaiwi chaitugwi naitukmungo ongkhormani aro no raid khlaiwi kisaswk organization no seize khlai rwkha. Aboni yagulo borokni aro o manjakha kwbangma lukurok thani rang puisa thokai naharmani dalbidal evidence. Paithago aroni samung khlainai rok bai sajakha koklam. স্টাফ কিছুই ছিল না। কিছুই নেই, কোনো রেজিস্টার নেই, রেকর্ড নেই। আমি রেজিস্টারও দেখতে পেলাম না। আমি জিজ্ঞেস করেছিলাম যে কতজন কাজ করে, বলছে এখানে 50-60 জনের মতো আছে। কোত্থেকে আসে? আমি জিজ্ঞেস করেছিলাম, কিছু মানুষের সঙ্গে আমার, কিছু ছেলে মেয়ের সঙ্গে আমার কথা হয়েছে, কেউ এসছে সোনাইছড়ি থেকে, কেউ এসছে ম্যাক্সিমাম স্যার ডিস্ট্রিক্টের বাইরে দেখলাম। ডিস্ট্রিক্টের বাইরে, আমবাসারও আছে, আমবাসার কচুছড়া থেকে এসছে। আমি জিজ্ঞেস করলাম, তুমি আমবাসার কচুছড়া থেকে এসছো, কি আছে তোমার, তুমি কি? বলছে আমি অ্যাসোসিয়েট। আর কি রোজগার করে, এটা আমরা ধরাছোঁয়ার বাইরে, আমি তাদেরকে ধরতে পারি না। এখন তাদের যে বস থাকবে, আমি তাদের কাছে বলে যাব, তাদের যে বস আছে, বস আমার অফিসে আসবে, বসের সঙ্গে কথা হবে এসডিএম সাহেব। ব্যাস। তাহলে কি এটা বলবেন যে শিক্ষার নামে শিক্ষার একটা মরণ ফাঁদ? একদম, আমি তো বলবো যে যেসব ছেলেমেয়েরা কলেজে পড়ছে, কলেজ ছেড়ে, স্কুল ছেড়ে এখানে এসে বসে আছে, তাদের শিক্ষাটা কোথায় হবে? এখানে যদি থাকে, তার পড়াশোনাও তার গোল্লায় যাবে, আমার হিসেবে। Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Chini bwkhao tamo tamo tong saidiman, jolima, naislema, naimanya wngma, khamrema, butharna muchungma, buinino sakni khlai nanani muchungma akorok. Abo twirokno khibiya sak. Jeswk phano suridi sandi, kabui hopung sapung sandi manglak. Swngcharni mol painai kha, wansugwi norok naijasidi. O takhukrok, bukhukrok, phaibaidi, kha kiphildi. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsugo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Kwraksalo Tripura hasteni Kaibri amchaino karwibo Delhi, Haryana tei Kolkatani dal bidal amchaio raid khlaikha Enforcement Department. Pabitra Kaurni bubainasa Utpal Chaudhuryni money laundering case o naitukmungo ongkhorwi manjakha Tripura hasteni dal bidal department ni staff, Ministry of Home Affairs ni fake ID tei cash rang puisa. Tabukni jorao hasteo Kaibri local train no khobwi kaisisiko express train malkhung thangphai khlai tongo haktorni dal bidal thaini simi. Abo bai kwbangkuk lukurokno tabuk thangphai khlai mano hwnwi. Srangsalo railway electrification project ni bisingtwi kaitham jaga thaio 132 KV substation chengjakmani pandao kok sanani thangwi o kokno sakha swngcharni montri Ratan Lal Nath. Srangsalo Baijalbari thanani Bogabil border amchaio raid khlai kainwi bosta bisingo manjakha 22 kg sidi kwran. Patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi, patimungo twi chaijagwi naitukmungo khorjak tabuk police. Bishalgarh rwngnokni rwngphwrwngnai butok khlaijakmani patimung kwrwngjak tei khoroksa borokno arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Srangsalo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. Srangsalo Khowai Mahadev Tilani pukhiro kuphungjak khe mankha khoroksa borokni kosom mangkwthwi, bini mung Somir Ranjan Das. Paithago mangkwthwino postmortem ni bagwi rohorjakha sak hamnogo. Patimung Khowai Mahadev Tila amchaio. Haino chaya lama twi khe swnamwi tisajakmani kaisajak private organization no tala rwi seal khlai rwkha Belonia SDM. Abo hai kheno teibo dal bidal kok silsamung kasakha. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai kok silsamung kasai phaikha sak nainairokni kaham sak naikolmung kwrwini bagwi langma chokha remchuko rwng swrwngwi tongnai khoroksa sikli. Patimung IGM sakham nokni koktwma. Abo hai patimungno rwgwino IGM sakham nok bwskango wnglaikha uphla kaphla. Sasoni jorao hasteni sak nainairokni kaham naikolmung kwrwini bagwi langma arimani obo waisaya. Abo hai kheno haino hai koksilsamung kasai phaikha saknainai rokni kaham saknaimung kwrwini bagwi langma chokha Remsikuo rwngswrwngwi tongnai khoroksa sikli hwnwi. Patimung Rajakhor Agulini IGM sakham nogo koktwmani bisingtwi saimankha Papiya Sarkar salbrumni hai kheno rwngnogo thangmani hwnwi. Abo hai jorao no achomsa sak hamya wngwi kwlaimani bai bono twlangjakha IGM sakham nogo. Paithago injection rwmani yagulo blood test khlainani bagwi dagimung rwjakha. Injection rwkha hwnkhe no o sikli lengwi thangmani koktwma. Lengwi thangmani yagulo sakham nokni saknainairok o siklino thwikha hwnwi sakha. Aboni yagulo nokni bororok koksilsamung rwkha kaham sak naikolmung riyani bagwi. Abo hai khe thwinani nangkha hwnwi. দুইটা ছেলে ওই ইঞ্জেকশন না দিতে। আর মহিলা স্টাফ না ছিল না। ডাক্তার আইছিল নি? হ্যাঁ, ডাক্তার আইছিল, এটা মাওলা, মাওলা, বিহারি, বিহারি। তাইরে দুইটা লাগে। আর ওখান যে আছিল ওই না মহিলাটা ডাক্তারটা। তাই কইছে রিপোর্ট না আনলে ডাক্তার দেখতো না। কইছে আমার মাইয়া সব নরমাল আছে। তাইলে আমার মাইয়াটা নরমাল থাকলে, তাইলে মরে কেমনে? মরে কেমনে? তাকে ইঞ্জেকশন তো দিলে মারা লইছে। হ্যাঁ? স্টাফ নার্স একটা মাইয়া পাঠাইছে, আমার মাইয়া, কিতা জানি কো? ইয়া দেখতো। প্রেশার নাপতো, প্রেশার নাপতো দিছে। বেড়ি যায় কইতাছে, স্টাফ নার্স ডাক্তাররে। ও ম্যাডাম, এর তো বিপি পাওয়া যায় না। ও কিতা গো, বিপি পাওয়া যায় না। আবার না, হ্যাঁ, আবার ডাক্তার নিয়ে আবার আইছে। আইছে রে, আবার কিতা করছে? আবার এটা লাগাইছে। লাগাইছে রে, কিছু কইছে না। কইছে, রিপোর্টটা দেখ গেল, রিপোর্ট দেখে ডাক্তার দেখবে। কইলে, এখন তো রিপোর্ট আনছি। এখন আমার মাইয়া সুস্থ করে দে। এখন আমার মাইয়া সুস্থ করে দে। এখন তোরা কই গেছ? কই গেছ? এটা মনে করছস তুই আমারে? আমরা 11টার সময় এই, তাইলে আমার বেশ দেখে মনে করছে আমার কেউ না। হ্যাঁ, আমার টেয়া পয়সা নাইলো। হ্যাঁ, এখন যে আমার মাইয়া গেছে, টেয়া পয়সা কারা গেল? কারা গেল? না, না, আমি যাইতাম না। তাই না আইলে আমি যাইতাম না। এক কইলে তাই মরবো, নাইলে আমার মাইয়া যাইতাম না। এই, কই দিবা, কিয়ার ইঞ্জেকশন দিছে? কিয়ার ইঞ্জেকশন দিছে? এই, স্টাফ নার্স দুনুরা ভিতর মা, এদিকে। এ, এদিকে। স্টাফ নার্স দুনুরা। এ, তোরা কি ইঞ্জেকশন দিছত আমার মাইয়ারে? হ্যাঁ? তোরা আইবি, এরপরে আমি দেখবো। এর আগে নিতাম না। করে নাতিন, ভাইজান করে নাতিন। ঘটনা হলো সকালবেলা তো স্কুলে গেছে সুন্দর মতন। স্কুলে গিয়ে 11টার সময় শরীরটা গরমে বোধ নাকি অসুস্থ হয়েছে আর কি। তো তখন সিস্টাররা, মাস্টার তারা সব নিয়ে আইছে আর কি। আইনা সেটা তারা এনে নিচে ইমার্জেন্সি দেখাইছে, দেখানোর পরে, হ্যাঁ, তারা ভর্তি করছে, হ্যাঁ, ভর্তি করছে, ভর্তি করে সেটা তারা চিকিৎসা চালু করছে না, তারা চিকিৎসা চালু করছে না। চালু না করার পরে তারা এই কি জানি কয়, সিটি স্ক্যান লেখছে, ব্লাড টেস্ট লেখছে, লিখে সেটা বলছে 3টার পরে চিকিৎসা হইব। এরপরে হইছে ইঞ্জেকশন করছে দিতে। তো কি ইঞ্জেকশন কি করছে? হ্যাঁ, ইঞ্জেকশন করার লগ লগ ওই only for expiry, expiry injection করার পর। প্রথম কইছে ভালো, গরমের দিকে মানে শরীরটা খারাপ করে দিয়েছে আর কি। গরম, যেই গরম পড়ছে, শরীর খারাপ করতেই পারে, এক্সপায়ারি আছে। এরপরে আইলাম, আমরা আইলাম সবাই দূরে, আমরা খবর পেয়ে সবাই দূরে আইলাম। আওয়ার পরে ডাক্তার গেলে, ডাক্তার গেলে একবার এই রুমে দৌড়া, একবার এই রুমে দৌড়া, একবার এই রুমে দৌড়া, কেউরে বুঝতে আর পাই না, কেউরে বুঝতে পাই না ডাক্তার গেলে। এরপরে সিনিয়র ডাক্তার বেশি, তাদের কিছু ইঞ্জেকশন করছে, এই করছে, কিছু। তখন কইছে, আপনাদের যে ইঞ্জেকশন দিয়ে পুশিং করছে, এই ইঞ্জেকশন দিয়ে কি পুশিং করছে, এটি আমারে দেখান একটু। দেখাইছে? হ্যাঁ, তার ইঞ্জেকশন আমাদের এখন অবধি আমাদের সাথে দেখাতে রাজি না। তাহলে আপনি যেই ভ্যাকসিন করছেন বা ভ্যাকসিন করছেন কাগজ দিয়ে ইয়া করছেন, এটি দেখান, এটিও আমার দিতে রাজি না তারা। এটিও আমার তারা দিতে রাজি না। তাহলে আমি এটিও দিতে রাজি না, আমার কইতেছে তারা, ও গ্যাসের করছে একটা, আর কি জানি বমির করছে একটা। তো গ্যাসের বমি করলে তো আমার কোনো প্রবলেম নাই। তো গ্যাসের বমি করলে ইঞ্জেকশনটা কই? সেখানে কি লেখা আছে আমার দেখাইবো তো, তারা দেখাতে রাজি না। মেয়েটা 2.5 ঘন্টা বিনা চিকিৎসা মারা গেছে। এখন দুইটা ভ্যাকসিন করছে, ব্লাড টেস্ট লেখছে, কইছে 3টার পরে ব্লাড বেরোবো, চিকিৎসা হইব, স্ক্যান লেখছে, ব্রেন, হ্যাঁ, ব্রেন যদি ড্যামেজ হয়ে থাকে, কইরা সেটা, টিচার তো মারা যেতে পারে, তো ব্রেন ড্যামেজ হয়েছে না, মাস্টার হয়ে গেছে দুজন, তারা তো, এরা তো মাথা ঘুরে বসছেও না, তো তারা কি চিকিৎসা করছে? ওই ডাক্তারটা, যে ডাক্তারটা চিকিৎসা করছে, জুনিয়র ডাক্তারটা, ওই ডাক্তারটা আমরা এখন অবধি পাওয়া গেছে না। ওই ডাক্তারটা আমার লাগবে। ওই ডাক্তারটা কি নাম জানেন কি? ডাক্তারের নাম জানেন? না, তার করতে রাজি না তো। এই ডাক্তার কি পুরুষ না মহিলা? মহিলা, মহিলা। তারা ডাক্তারের নাম করতে রাজি না, কেউ করতে রাজি না, ডাক্তারের নাম একদম টোটালি রাজি না, ডাক্তারের নাম করতে। কি মনে হইতেছে, মানে চিকিৎসার গাফিলতি বলতে? চিকিৎসা গাফিলতি মনে মারা গেছে, চিকিৎসা গাফিলতি। আপনার নামটা দাদা? আমার নাম হলো বাদল শাহ। আপনি কে হন? আমি হলো ওনার, আমার নাতিন আর কি। Patimungno rwgwi IGM sakham nogo nukjakha tungphlamung. Patimungni koktwma mankha hwnkhe no patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno rwgwi haino hai saknani nokni phaising kasaka dalbidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum chini khorang. Goria Boro Hukumu Bodolni luajijakma bai swrangsalo Ganesh Puja no rwgwi Burakha amchaio khwlaijakha thwngmung mwsamung koktang koklopni panda. Manjakha MLA Rampada Jamatia, GBHP ni tangphang Doctor Jiswin Debbarma, tangphang yakchu Sanjit Debbarma tei Abhijit Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. A salo puilano pandao manjaknai narwuairokno lamsa sogwi naharjakha. A salo amchaini chwrairokno twiwi thwngmung mwsamung koktang koklopni panda songchajakha. Aboni yagulo kok narwkha MLA Rampada Jamatia. Ebong swrwngmani emon hai proper education orthat rwngjak bai sijak ma wngnai. Hani bangwi nai chwng belai khai saktharwi ma porenai. Boni pore 25 bosorni pore 50 bosor jora hwnkha khe girhosto jibon. Buma buphani rin suddo khlaini bangwi nai chwng songsar khlainai, songsarni samung tangnai, buma buphano chubanai. Boni pore 50 ni sini 75 bosor boyos jora hwnkha khe banaprostho jibon. Jemon tabok ani boyos 68 bosor wng tongo. Dophano tisani bangwi nai, somajno tisani bangwi nai, jotono kaham khlai twlangani bangwi nai, kha kwchang khe tongroni bangwi nai. Rang rini obab kwrwi khe salo komse kom mai phatini ma chana ja thai khe khlai chwng. Hodano naiwi, somajno naiwi, banaprostho jibon. Boni pore 75 bosorni sini 100 bosor boyos jorani bisingo hwnkha khe sonnas. Aphuru hwnkha khe nija nija mani mani mwtai kotorno bono chwng khulumnai. Chwng hwnkha khe chini mwtai kwthang Baba Goriano chwng khulumo. Hai tini chini ta bwskango jeta puja rok chainai, Durga puja rok chainai. Omo oneke ni chwngno bibranto khlaini bagwi Guwahati ni mwtai hi sao. Omo tirok chaya. Tai hwnmale Parvati porboto tongnai, hasukti, hasukma tongnai. Bo chwng bai ni tongo, pahar oncholo tongo, o mwtai kwthang. Salbrwi ni bagwi si motto kulo rihogwi nahogwi nai bui puja khlaio. Salbrwi ni bagwi nai. Dosomi dini pore hwnkha khe Sosti phaikha, Dosomi thang paikha. Hwnkhe aphuru hwnkha khe biyang tong ba chwng bai ni bo tongo. Hani bagwi chwng ker kwthar kwbwi khe ma hinai. Ker khe si kwthar khago, kwthar kha khe kwbwio thango. Kwbwio thangkha khe mwtaino chwng mano. Omo hai chwng hani bagwi chini porimani jagarok bo haino nirok kaham khe sakthari ma porinai. Nini nwma pha nirokno nogo cha kaha, tong kaha, kasu kaha hai khe tong rwmani jagao kwrwi khlaiwi nai. Oroni jotto khe khlaiwi nai. Jotto buthu khe khlaiwi mai chai ma tongo. Muirok, akorok, kwnwi kwthani sungmani bai kwbangma khe 200-300 bojor sungmani oroni thokyarok akorok wngmano. Kintu abono chwng khao naiya khlaiwi nai. Je hostel chaloknai borok jeta romani, je prosad hini, bono prosad hini kha kawi nai, bono chawi nai chwng ma cholenai. Jebabe chini oroni hostel o tongnai, chini guruji rok jara tongnai, borok jebabe sabo bono nirok manawi ma cholenai. Aichugoni chai sal paya swng, paya swng swng nirok bachawo. Horo bahaino, hoito ba class 3 jora hwnkha khe, maisa bai khe, horni maisa bai khe thunai. Kintu baki higher education, mane 3 rokni pore 4, 5 rokni sini kuchugo je student tongnai borok hwnkhe nichoi 10ta jora ma pore. Mandaini simi Molini kokthum chini khorang. International record book o mung swnamkha bisikba wngwi talchar umorni chwrai Oyon Debnath. Bini tongthai Khowai bwkhasteni Purbo Chebri Tatipara amchaio. 2 minute 53 second o world ni 195 haktorni mung tei capital sawi manwi international record book o mung swnamwi naharkha Ayan Debnath. Post office ni bisingtwi bini certificate sokpaikha tini. Abono rwgwino belai kheno khatungjakmani kok sakha nokni borokrok. Aboni slai swkango bisiknwini umorono Indian Book of Record o bini mung swnammani. Abo hai kheno teibo dalbidal khatungjakmani kok salaikha. My name is Oyon Debnath. I am 5 years old. I read in class KG2 in the Shishu Shiksha Niketan, Chebri, Khowai, Tripura. তুমি মেডেল কিভাবে পেয়েছো? আমি India book of record কইরা পাইছি। কয়টা দেশের নাম কইছো? 195টা। International book of record. এই বিষয়ে আমি সবাইকে thank you জানাতে চাই, কারণ ওর মধ্যে যে আত্মবিশ্বাস, অনুপ্রেরণা ছিল, যেগুলি বলবে সে। তো তার বাবা, দাদু, আমাদের পরিবারের সকলে মিলে এগুলি ওকে শিখিয়েছে এবং এগুলি সে বলে international book of রেকর্ডসে নাম নথিভুক্ত করেছে। তার জন্য আমি খুব খুশি এবং আমার পরিজন, পরিবার পরিজন খুব খুশি। Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo Uttor Maharanipurni Bamrai kamini sak hamya kwlaijak Nirulata Debbarmano chubachu khlainani bagwi thangwi sokya Khowai hangkorni koktwma thumnairok. Aswk Uttor Maharanipurni Bamrai kamini sak hamya kwlaijak Nirulata Debbarmani nogo thangwi chubachu khlainani bagwi thangwi sokya Khowai hangkorni koktwma thumnairok. Aboni yagulono je mansak bono chubachu yapharlaikha. Abo hai kheno chubachu sankha. Aswk Nirulata Debbarmano nainani thangwi teibo dal bidal koktwma saimankha hwnwi. Abo hai kheno borokni amchaini montri tei EM ni thanibo chubachu sankha hwnwi. Chwng tini belaino kaisa kha nangjaknai kok, tamle hinba Tiprasa bosongni bisingo belaino kostoni bisingo samung tangwi chathani o tini obo haino sak sori hamya wngwi tini khoroksa bukhukno chwng Khowai hangkorni koktwma thumnairok tini phaiwi je mansak sak baithangni rang bai bui hai to chubana muchung phano lakh lakh chubai maya ba. Je sago phan tongmani, chwng khoksa khoknwi ajimani, abonono mas kaisa swk chadrop le wngano hinwi chwng kha khaio. Obo hai khaino chwng tini phai chubalaimani Uttor Maharanini Bamrai kamio bukhuk Nirulotano hwnkhe yango o dara hwnkhe Romani Debbarma. Bo hwnkha hwnkhe boni sai, boni logi song. Tabuk Khowai o bo borok naijak hwnwi kwbangma jagano naijak kha, phiyaba kaham khe solution, kaham khe sak tabuk bo hamsuk ya hinwi chwng sawi manmani bisingtwi chini koktwma thumnai takhuk James bo oro phaikha, swkango phaiya hwnwi koktwma rok awaimung khaikha. Aboni bising chwngbo Khowai ni jahato koktwma thumnai rok bo chwngbo uansukha je haino khiklaiwi toniwi tonglak, joto pare chwngbo thangwi chubawano hinwi chwng obo hai khe chubalaimani. A bisingono chini oroni montri borom gwnang Animesh Debbarma, bobo chubakha hinwi chwng tini oro phaiwi saimankha. Kaisa rangni phaisingtwi bo joto pare bobo chubakha hinwi chwng khwnao, kaisa amount chubakha. A bisingono tini borokno Kherengbar o bo twlangnai hinwi chwng saimankha, Kherengbar hospital o. Aro health minister yakha bai EM, bobo joto pare borokno chubai tongo. Hwnkhe chwng tei tamo sanai ba, kha sao chini i dopha nwng bai ang jodi no hinsa hinsi wnglaiwi walai toklai o mang chwng kwlwgwi tongkha hwnkhe buphuru chwng o swngcharo naithok khai chwng bui hai khe buini bosong hai khe chwng bwskang agok manai ba. Aboni bagwino chwngbo tini sak bai sak chwng jodi no chubaya hwnkhe bahai khe tei khoroksa chubachu manai ba. Abono uansugwino chwng hothat sa khaiwi decision khailaikha, chwng oro je koktwma thumnairok chini logi ani okra ata Biplab Debbarma tongo, bobo khnamani logi logino bobo chubalaiano. Abo hai kheno DK tongo tei Nelson bo tongo chini logi o, chwng belaino tongthogo. Tangwi hinkhe bui hai kwbang chubai maya phano kisa misa chubamani bisingtwi chwng lukurokni thani obo kaisa sak baithang chwng, tam hwnai chwng je tini norokno nokni bwskango chwng nukjakmani, abo bo ang sai rwmano. Chwng chini muchungmani bai, lukurokno phunuknani bai, a chubamani phunukmani bai chwng sak sak torya, sak sak chini mungno chwng torinani thangya. Phiyaba chwng just chubamani hwnkha hwnkhe chwng ang bo ang joto chwng chubamani, Obo kaisa motivational message thangtun, kaisa o dophani bagwi kaisa message thangtun, kaham message thangtun je nwng ang jodi no takhuk bai takhukno chubaya khai chubachu kebo manya hinwi chwng uansukno tini o awaimung tini wngkha khaimani. Ar Khumulwng Press Club ni chini logi Khowai hangkorni bo chini ada Biplop tongo, bobo joto pare tini o chubachu o phai logi ri phaikha tei obo haino amchaini specially ani takhuk Dilip, bo bai bo chwng kwrwngkha, kwrwngmani bisingtwi bobo je joto pare bobo chubachu khaikha, chwng oro phaikha, hingke bobo tini tongo chini logi, phiya bobo tabuk nukjakna muchungya kho chwng bai, tang hingke norok chubamani norokno nukjak di hinwi samani ba, phiya bo bono bo chwng belai hambai, bini amchai ba chwng bono tini logi o chini logi o mankha, abo hai khe hingke obono paithakni message chwng je tini norokno lukurokni bwskang chwng obo hai khe pal khaiwi phaiwi nukjakmani, obo kuno chwng sak bolaijaknai ya, phiya ba kaisa message thangtun dopha o je nwng ang jodi chubakha hingke khoroksa chubachu mano, a message bai no chwng tinini oro chwng norokno hambai yapharo, hambai. Khowai ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang. IGM sakhamnogo kwmajakmani rang srang salo kiphilwi mankha nokphang, abo hai patimungno rwgwino nokni borok bisingo nukjakha khatungmung. Patimung tei kokthum bisingtwi sai mankha, IGM sakhamnogo kwmajakmani rang mankha Suman Biswas mungwi khoroksa borok, aboni yagulo a rangno West Agartala thanani police rokni yago yapharwi rwjakha. Paithago nokphang Prokrito Malik tei Umon Miya Sarkarni yago yapharwi rwjakha a rang. Abo hai kheno rang kiphilwi manma bai khatungjakmani kokbo sakha. জব করি। আপনি কিভাবে টাকাটা পেলেন এবং স্যার, আইজিএমে আমার ওয়াইফ অ্যাডমিট আছে। তো আমি সকালে আসছি, আওয়ার পরে যখন আমি ওই রুগীর আত্মীয় স্বজন যে রেস্ট করে যে জায়গাটা বসার জন্য দিছে, এটার মধ্যে আমি বসে রেস্ট করতেছি আর কি। তো কিছুক্ষণ পর আমি লক্ষ্য করলাম যে আমার সাইডে একটা মানিব্যাগ পড়ে রয়েছে। তো আমি মানিব্যাগটা হাতে নিছি না, প্রায় আধ ঘন্টা আমি মানিব্যাগটার দিকে তাকাই রইলাম। আমি ধরতাম না, কেউ খোঁজ করলে যার মানিব্যাগ সে নিয়ে যাবে। তো আমি ধরছি না। আর একটু পরে আমার উপর থেকে কল আইছে যে আমার একটু ওষুধ আনতে লাগবে। তো তখন আমি কিতা করছি, মানিব্যাগটা আমি আমার হাতে দুইটা নিয়ে পকেটে ঢুকাই রাখছি। এবং আমার শালারে দিয়ে, আমার শালাবাবু আসলো আমার সাথে, আমি দেখছি যে মানিব্যাগটার মধ্যে কেউ কি ফোন নাম্বার টাম্বার আছে কি না, বা কি এরকম কিছু না। শুধু জাস্ট একটা আধার কার্ডের জেরক্স আছে, নাম আসলো হুমায়ুন মিয়া। আর টাকা কত আছে এটা আমি গুনছিও না, আমি দেখছি অনেকগুলো টাকা আছে। তো আমি মানিব্যাগটা হাতে রেখে দিছি এবং মনে মনে ভাবছি যে যদি আমি যতক্ষণ অবধি আসি, যদি কেউ খোঁজ করে, সঠিক প্রমাণ যদি করতে পারে, তাহলে আমি দিয়ে দেবো, আর নাইলে আমি ফিরে বাড়ি যাওয়ার সময় আমি থানাতে জমা করে দেবো। এটা আমার মাথার প্ল্যান আছে আর কি। তো তখন আমি গেছি, গিয়ে উপরে, আমি উপরে কাজ টাজ সাইরে আমি মানিব্যাগ আমার এই পকেটে রাখছি, আমার নিজের মানিব্যাগ এই পকেটে আছে, ওর মানিব্যাগটা আমি এই পকেটে রাখছি। তো আমি এনে নেছি দাঁড়ায় রয়েছি, আমার কিছু রিলেটিভ আছে, তার সাথে আমি কথাবার্তা কইতাছি। হঠাৎ করে দেখলাম আমি থানারই স্যার আর ওই বাইরে গেছে, তারা গিয়া এনো কিতা জানি করতেছে। তো আমি নিজে দূরে গেছি তারার সামনে গিয়ে, সেটা আমি জিজ্ঞাসি আর কি, বাইরে জিজ্ঞাসি, "ভাই, কিছু খুঁজতেছেন?" হ্যাঁ, কইতাছে, "কহ, খুঁজতাছি, মানি ব্যাগ খুঁজতাছি।" তখন আমি নাম জিজ্ঞাসা করছি যে, "কি নাম তোমার? মানি ব্যাগের ভিতরে এমন কি আছে?" "ও, টাকা আছে, আর মানি ব্যাগের মধ্যে আমার আধার কার্ডের জেরক্স আছে।" "আধার কার্ডের নাম কি?" কইছে, "হুমায়ুন মিয়া।" তখন আমি যাই আমার পকেট থেকে মানি ব্যাগটা হাতে দিছি, দিয়া কইছি যে, "দেখো, সব কিছু ঠিকঠাক আছে।" তো এটাই আর কি, দেওয়ার পরে স্যারে কইছে যে, আমাদের এখানে পুলিশ স্টেশনে আজকে হুমায়ুন মিয়া সরকার করে একজন ভদ্রলোক এসে রিপোর্ট করেছে যে সে আইজিএম হাসপাতালে ওর wife delivery patient হিসেবে ভর্তি, ওর যা টাকা নিয়ে এসেছিল একটা মানিব্যাগে চিকিৎসার জন্য, 15,000 rupees money bag সহ হারিয়ে গেছে। তার মোবাইলটাও সঙ্গে নেই, একটা জায়গাতে খাওয়ার জন্য গিয়েছিল সে, ওখানেও পয়সা দিতে পারেনি। তো সঙ্গে সঙ্গে আমাদের সাব ইন্সপেক্টর অজয় সাহাকে আমরা ডাইরেকশন দিই এবং এটা বের করার জন্য, খোঁজার জন্য। অজয় সাহা হসপিটালে যায় এবং খোঁজাখুঁজি যখন করছে, তখন ওইখানেই একটা ছেলে ওই পুলিশের কাছে এসে বলে যে, "স্যার, আপনারা যে খুঁজছেন, সুমন বিশ্বাস নামে খুঁজছেন।" ও বললো যে, "একটা মানি ব্যাগ পেয়েছি, এটার 15,000 টাকা আছে।" তো পুলিশের কাছে ওই প্রডিউস করলো। তো এখানে দুজন যে সুমন বিশ্বাস এবং হুমায়ুন মিয়া সরকার, দুজনেরই ওয়াইফ ওখানে হসপিটালাইজ ছিল এবং কিছুক্ষণ পরেই তাদের দুজনেরই দুটি ফুটফুটে কন্যা সন্তানের জন্ম হয়। তো তারা দুজনেরই আজকে কন্যা সন্তানের জন্ম হয়েছে এবং তারা একজন সততার একটা উদাহরণ দিয়েছে, একটা মেসেজ দিয়েছে যে এখনো যারা আছে শহরে, স্বচ্ছ লোক এবং অনেস্ট লোক আমাদের ভিতরে অনেক আছে এবং আমরা এরকমভাবেই আমরা অনেস্টির পরিচয় দেই। Rajkhor Agulni simi Pranamni kokthum chini khorang. Srangsalo Rajkhor Agulini Town Hall nogo palaijakha thwi thangjak CPM General Secretary Sitaram Yechury ni thwimani sal. Manjakha kwcham montri okra Manik Sarkar, kebonai bodolni ojama Jitendra Chowdhury, Radhacharan Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aswk thwi thangjak CPM General Secretary Sitaram Yechury ni mangpili khum bogwi borom yapharlaikha pandao manjaknai naruairok. Aboni yagulo kok narwkha pandao manjaknai naruairok. A salni pandao manjakha kwcham montri okra Manik Sarkar, kwcham montri Manik De, kebonai bodolni ojama Jitendra Chowdhury, Radhacharan Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. আপনারা জানেন, আমাদের পার্টিতে একমাত্র কমরেড মুজফফর আহমদ ছাড়া অন্য কোনো নেতার প্রয়াণ দিন বা জন্মদিবস পালনের সেরকম রেওয়াজ নেই। যদিও কোনো কোনো রাজ্যে, কোনো কোনো ক্ষেত্রে যার জন্ম যে প্রদেশে, সেখানে এরকম হয়তো হয়ে থাকে, আমাদের এখানে হয়, কিন্তু সর্বভারতীয় ক্ষেত্রেতে সেরকমভাবে সাধারণত এটা করা হয় না। কিন্তু আমাদের পার্টির গেল কেন্দ্র কমিটির বৈঠক থেকে সিদ্ধান্ত নেওয়া হয়েছে, কমরেড রতন বলেছে এখানে, যেহেতু আমাদের পার্টি সেই 1964 ইংরেজিতে সিপিআইএম হিসাবে গঠিত হবার পর যারা সাধারণ সম্পাদকের পদ অলঙ্কৃত করেছেন, তাদের মধ্যে এই পদে আসীন থাকা অবস্থায় একমাত্র কমরেড সীতারাম ইয়েচুরি প্রয়াত হয়েছেন। আর ঘটনাচক্রে তার জন্মদিন হলো 12ই আগস্ট, আর ঠিক এক মাস বাদে এই 12ই সেপ্টেম্বর হলো তার প্রয়াণ দিবস। কাজে আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি গোটা দেশেই যে এই 12 অগাস্ট থেকে 12 সেপ্টেম্বর এই এক মাস তার স্মরণে আমরা শুধু তার কাছে না, তার স্মৃতিচারণ না, আমাদের দেশের বর্তমান রাজনৈতিক, সামাজিক, অর্থনৈতিক এই পরিস্থিতিতে একদিক থেকে তার যে কন্ট্রিবিউশন, তার যে ভূমিকা, অন্যদিক থেকে এই অবস্থায় আমাদের পার্টি এবং সমগ্র গণতান্ত্রিক আন্দোলনকে আমরা কিভাবে দেখব, কিভাবে পরিচালিত করব, সে আলোচনাগুলি আমরা সংগঠিত করব। তো সেদিক থেকে এটা সবাই জানেন, প্রয়াত কমরেড সীতারাম ইয়েচুরি একটা অনন্য প্রতিভার, অসাধারণ মেধা এবং বাগ্মী, রাজনৈতিক দিক থেকে বিচক্ষণ এবং সুদক্ষ একজন সংগঠক। সীতারাম ইয়েচুরি তিনটা টার্ম সাধারণ সম্পাদকের দায়িত্বে বৃত ছিলেন। এবং পুরো সময়টাই আরএসএস নিয়ন্ত্রিত বিজেপির শাসন। ক্রমে ক্রমে যেটা পার্টির উপলব্ধির মধ্যে এসেছিল, আরএসএস নিয়ন্ত্রিত বিজেপিকে জনগণ থেকে বিচ্ছিন্ন এবং রাজনৈতিক লড়াইয়ে পরাস্ত করতে না পারলে পর ভারতবর্ষের গণতন্ত্র, ধর্ম নিরপেক্ষতার যে মতাদর্শগত অবস্থান এবং তার সাথে আমাদের যে সংবিধান, একে রক্ষা করা কঠিন হয়ে যাবে। এই উপলব্ধি থেকে আমাদের পার্টির যে 3 বছর পর পর কংগ্রেস হয়, মহাসম্মেলন হয়, তার যে প্রধান প্রতিপাদ্য বিষয় সেটা হচ্ছে রাজনৈতিক প্রস্তাব, পলিটিক্যাল রেজলিউশন যেটাকে আমরা বলি, এবং তার অনুসারী হচ্ছে political organisational report. এটাকে আমরা রেজলিউশন বলি না, এটা রিপোর্ট। আত্মসমীক্ষা, আত্মবীক্ষণ বিগত সময়ের, তার পরিপ্রেক্ষিতে সাফল্য, দুর্বলতা, খামতি, ঘাটতি চিহ্নিত করে সামনের দিনে কি করতে হবে, মূল রাজনৈতিক লাইনটাকে কার্যকরী করার প্রশ্নে সেটাই তার মধ্যে থাকে। তার জন্য এটাকে আমরা রিপোর্ট বলি। তো পলিটিক্যাল যে রেজলিউশন, রাজনৈতিক যে প্রস্তাব, সেই প্রস্তাবে মূল কথাটা যেটা ছিল, জনগণ থেকে বিজেপিকে বিচ্ছিন্ন করতে হবে এবং নির্বাচনী যে সংগ্রাম, যেটা রাজনৈতিক লড়াইয়ের ক্ষেত্রে উচ্চতর পর্যায়ের সংগ্রাম, বর্তমান সাংবিধানিক গণতান্ত্রিক যে পরিমণ্ডলের মধ্যে আমরা কাজ করি, তাতে এই সংগ্রামে তাকে পরাস্ত করতে হবে, ক্ষমতা থেকে হটাতে হবে। তা না হলে, যেটা আমি উল্লেখ করে শুরু করলাম, গণতন্ত্র, ধর্মনিরপেক্ষতা এবং সর্বোপরি সংবিধান রক্ষা করা যাবে না। এটা যেমন একটা দিক, আমাদের পার্টির রাজনৈতিক প্রস্তাবের মধ্যে যে বিষয়টাও জোর দেওয়া হয়েছিল, অর্থনৈতিক যে মূল বিষয়গুলো, এগুলো বাদ দিয়ে আমরা যদি শুধু এই বিষয়ের উপর নিজেদেরকে সীমাবদ্ধ রাখার চেষ্টা করি, জনগণের বিরাট অংশ থেকে আমরা কিন্তু বিচ্ছিন্ন হয়ে যাব। তাতেও তিনটা বিষয় সামনে এসেছিল। মধ্যে সাধারণ সম্পাদক থাকাকালীন প্রয়াত হওয়ার ঘটনা। Rajkhoragolni simi Pronomi Kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. Khulumkha, ang Manorama. Ang Lipika. Puila